El silencio en el Japón feudal tenía un peso distinto, una promesa helada que se agarraba a tu espalda antes del primer rayo del sol. El azul pálido del amanecer invernal se colaba a través de las ranuras desgastadas de la celosía, pintando sombras suaves que danzaban sobre la madera agrietada bajo tus pies descalzos. El aire estaba cortante, penetraba la tela áspera de tu kimono, apretando la piel desnuda, como si el frío quisiera recordarte que cada día era otra batalla perdida contra la quietud implacable de esta existencia confinada. Tus ojos se adaptaban lentamente a la penumbra. El aroma punzante del incienso seguía pendiendo en el aire rancio de la pequeña habitación, mezclado con el olor agrio y persistente del sudor acumulado durante la noche. El sonido monótono del agua que hervía aparte, el susurro constante y viejo como el tiempo mismo, te envolvía en una corriente silenciosa y constante, como un latido rebelde en la vastedad del encierro. La rutina que repetías sin fin estaba grabada en cada fibra de tu ser. El tempo pausado del roce de tela al limpiar la bandeja, la lentitud de tus dedos temblorosos al sostener la cuchara de madera. Un acto simple y a la vez crucial para la ceremonia del té. Si hoy un celular sin batería desesperara a cualquiera en minutos, te preguntabas por un instante, y no son un dejo de humor seco guardado en tus pensamientos. ¿Qué desesperación significaba quedarse sin arroz molido, aquella polvo necesario como el aire para quienes vivían bajo la sombra mortal del carrasco? La molienda debía continuar, machacando sobre piedra otra vez, una y otra vez, mientras cada trazo en el molino parecía marcar el lento paso de tu vida, un eco interminable que resonaba con la resignación embotada en tus huesos. Preparaste el té con calma forzada, sintiendo el vapor tibio trepar desde la taza hasta acariciar tus mejillas en un instante frágil de alivio. Aquella humedad cálida era un ligero respiro frente al frío implacable que la habitación y la vigilancia del carrasco imponían sin piedad. Contenías la respiración cuando entregabas la bandeja, porque en ese gesto trivial se escondía el peso de la vida y la muerte, un equilibrio tan delicado como la hoja afilada que supervisaba tus pasos. Cuando el viento sibilaba fuera, se mezclaban con los sonidos del pueblo. Un silencio abrupto se extendió, como si el tiempo mismo contuviera el aliento. El crujir inesperado de una puerta antigua resonó a lo lejos, quebrando la monotonía de la mañana y haciendo que tu corazón latiera con un peso distinto. No era el viento ni el frío lo que agitaba ahora el ambiente, sino la presencia invisible de algo por venir, una sombra que se movía entre los murmullos callados del pueblo. Oye, antes que Morfeo te atrape por completo, revisa rápido si sigues suscrito. Para algunos, el botón desapareció, y no quiero que pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como la almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es ahí. Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. El viento se espesaba a medida que avanzabas por el pasillo. El eco de tus pasos descalzos, amortiguado lentamente por la madera vieja y crujiente bajo ti. El frío se colaba por las ranuras de la casa, como un animal silencioso, rozando tu cuello, tus muñecas desnudas, recordándote que la calma del amanecer era solo un velo frágil que escondía la espera. Tus dedos rozaron la pared, sintiendo la textura rugosa,
las grietas diminutas que parecían susurrar historias olvidadas de aquellos que antes habitaron este espacio. El olor a incienso seguía ahí, perpetuo, mezclándose con el aroma terroso de la madera envejecida y el leve tufo a humedad que se acumulaba después de la noche fría. En ese instante, la puerta que se había cerrado poco antes resonó muy lejos, en otra habitación quizá, un sonido seco y distinto del usual silencio, como un suspiro ahogado. Tu corazón se tensó, un latido que se amplificó en la quietud y la sombra de la duda se filtró en tu pecho. No había prisa, pero cada movimiento debía ser medido, exacto. Con un suspiro apenas audible, inclinaste la cabeza para escuchar con cuidado, descubriendo que el ruido no se repetía, pero un frío nuevo crepitaba en el aire. Un escalofrío subió por tu espalda y te obligaste a respirar profundo, notando cómo el vapor tibio de la taza de té que conservabas aún entre las manos te llegaba hasta los dedos, calmando por un momento esa tensión fría. Una vez más, giraste la cabeza hacia la celosía, dejando que tus ojos midieran la tenue luz azul que entraba. Todavía era temprano, demasiado temprano para cualquier sombra visible que no fuese la propia. Sin embargo, la inexplicable sensación de ser observado pesaba en el ambiente. Tus pasos se hicieron lentos, deliberados, mientras te dirigías hacia la pequeña ventana. Al tocar la madera sentiste el frío intenso, húmedo, como si la noche se aferrara con uñas invisibles al marco. La vista se extendió hacia el pueblo adormecido, donde el humo que se elevaba de las chimeneas se entrelazaba con el aire helado, formando un velo casi fantasmal. Los sonidos eran mínimos, un perro lejano, un leve crujido de ramas golpeadas por el viento y la remota campana del templo que marcaba el paso de las horas. Regresaste al interior con pasos que parecían flotar, y cada vez que la tabla del suelo emitía un suspiro, tu cuerpo se encogía ligeramente, haciendo un poco más consciente tu presencia en el espacio. Abrazaste la taza con ambas manos, sintiendo sus bordes lisos y tibios, y decidiste caminar hacia el otro extremo del cuarto, donde una fina manta esperabas para cubrir tus hombros. El roce de la tela al deslizarse sobre tu piel provocó un confort efímero. La suavidad contrastaba poderosamente con la rudeza del kimono que llevabas. Cerraste los ojos por un instante, dejando que la humedad absorbida durante el sueño se disipara lentamente con la calma tibieza de la manta, y que el frío de la mañana se sacara del cuerpo con cada exhalación. El silbido del viento fuera se intensificó, presionando contra las ventanas, uno de esos sonidos afilados que se meten por los pequeños huecos y burbujas del mundo. El pueblo parecía un gigante dormido, con su respiración pausada. Pero tú sentías que algo empezaba a moverse en ese respirar lento. La incertidumbre aumentaba en tu pecho, pero no te animabas a cortar el hilo con movimientos bruscos. Caminaste despacio hacia la esquina, observando el suelo desigual, las sombras alargadas de las vigas que se proyectaban sobre la madera, mientras el tenue resplandor del sol trataba de abrirse camino entre la densidad del invierno. Recordaste entonces la molienda interminable que te esperaba, esa tarea ritual con piedras gastadas, el polvo de arroz molido que se acumulaba como un recordatorio silencioso de la prisión invisible que te restringía. Cada giro del molino era un compás que marcaba la distancia que te separaba de la libertad, o al menos de la tenue esperanza de un día mejor.
Sentiste que tus dedos se cerraban alrededor del mango mientras tu mente buscaba mantener la calma, evadiendo cualquier pensamiento que pudiera alterar el delicado equilibrio de tu respiración. Respira lento, no permitas que el ruido del molino sea un estruendo en tu mente. Te repetiste, dejando que la monotonía se instalara como una capa protectora sobre el peso de la realidad. Al desplazarte hacia la mesa donde reposaba el molino, sentiste de nuevo esa sombra. No era una presencia visible ni tangible, sino una vibración débil que se deslizaba entre el crujir de los tablones y el susurro del aire frío que entraba por la rendija de la puerta. Tu piel se erizó, aun cuando tus ojos buscaban infructuosamente algo diferente al vacío. Al imponer silencio a cada músculo, percibiste la fragilidad de la calma que te rodeaba y tal vez un fugaz destello de algo oculto en la penumbra. Con cuidado tomaste una piedra y la colocaste sobre el molino, sintiendo el peso familiar y áspero contra la palma de tus manos. Cada movimiento fue lento, deliberado, y el roce de la piedra contra la superficie acumuló un sonido circular, constante, un latido mecánico que acompañaba el aliento contenido de la casa. Sin embargo, la rutina se vio interrumpida por un leve crujido desde más allá de la puerta principal, un sonido que no encajaba con la quietud acostumbrada. Pusiste la piedra a un lado suavemente y lentamente avanzaste hacia la entrada. Aquel ruido entonces se repitió, más claro esta vez, un arrastre apenas perceptible, como si alguien o algo se desplazara sin querer ser visto. Tu mano se posó sobre el marco de la puerta, la madera fría y firme, como un amuleto que sostenía la línea entre lo que podías controlar y lo que te esperaba fuera de aquel refugio. En ese instante, el aire entró aún más pesado, una mezcla de humedad y tierra removida, y supiste sin verlo que la sombra había dejado de ser solo un murmullo. Quizás un suspiro, quizás un eco que comenzó a tomar forma. Y entonces, cuando el vientre del silencio parecía estar a punto de abrirse, apareció el susurro de un latido nuevo. Una vida que no estaba destinada a quedarse oculta mucho más tiempo. El aire frío se espesaba en tus pulmones, lento, pesado, como si cada bocanada fuera un obstáculo que tu mente y tu cuerpo debían sortear con cuidadosa paciencia. Permanecías inmóvil junto a la puerta, tus dedos aún posados sobre el marco de madera, cuyos surcos viejos mordían tu piel con un frío que parecía arrastrarse desde lo profundo de esa casa olvidada por el tiempo. La sombra que percibías no era tangible, pero su presencia llenaba la habitación con una densidad casi palpable, un aliento ahogado que se esparcía en la penumbra, un secreto que se escondía tras cada leve crujido, tras cada susurro del viento que entraba por la rendija. La tensión en tu cuerpo se convirtió en una bruma lenta que ascendía desde el cuello, abrazando los hombros y bajando por los brazos. El frío de la madera, el aroma persistente del incienso mezclado con la humedad rancia, y ese aire densamente quieto que parecía contener el mundo entero. Tu mirada barría la habitación con lentitud, cada rincón arrojando sombras que se estiraban como dedos, que parecían esperar, que respiraban a tiempo contigo. Era un juego silencioso entre luz y sombra, un vaivén mesurado, donde cada movimiento requería la precisión de un secreto bien guardado. Probaste un paso adelante, sintiendo el vaivén de la madera antigua susurrar contra la planta de tu pie.
El zumbido sutil del molino aún resonaba, una cadencia mecánica que arrullaba tus nervios y se convertía en un eco del tiempo retenido. Agarraste la taza tibia con ambas manos, buscando ese calor que calmara la opacidad de la ansiedad que se tejía en tu interior. El vapor ascendía, ligero, y en ese instante casi pútrido. Del invierno, ese respiro de humedad cálida acariciaba tu piel con la suavidad de un suspiro, una tregua efímera frente a la implacable vigilancia de lo invisible. El silencio se volvió otra vez un manto impenetrable, hasta que un nuevo sonido emergió, un roce tenue, casi imperceptible, pero en la quietud absoluta de la morada resultaba casi un grito. Tus ojos se clavaron hacia la esquina donde la sombra parecía tomar forma, y tus sentidos agudizaron sus fronteras, captando la humedad espesa, el olor a tierra removida que traía consigo aquel movimiento. El frío pareció intensificarse, una presión suave que empujaba la piel, marcando un compás lento que imitaba el latir de tu pecho. Dudaste un instante, pero la curiosidad contenida y la necesidad de saber más te impulsaron a avanzar con pasos medidos, conscientes, arrastrando el roce de tus pies descalzos con la madera hasta el umbral de la habitación aledaña. Al entrar, la luz mortecina, retorcida por la celosía, apenas lograba trazar figuras contra las paredes. Allí, el aire tenía un peso diferente, un aroma más áspero, mezclado con el polvo de siglos y el aliento antiguo de quienes antes transitaron este espacio. Tus manos buscaron y encontraron la piedra gastada del molino, el mismo tacto rugoso y frío que te conectaba con la monotonía interminable de tu existencia. Lentamente colocaste la piedra y el giro comenzó otra vez, pausado, con la firmeza mecánica que apenas alteraba la quietud general. Mientras la molienda seguía su canción circular, cada giro liberaba un pequeño polvo blanco que flotaba y caía sobre la superficie desigual, un rasguño silencioso que se repetía en un ciclo sin fin. Sentiste entonces, a la distancia, un leve susurro de movimiento opuesto, un paso tembloroso, apenas un roce roto, como si algo o alguien fuera maniobrando en la sombra, lejos, pero lo suficientemente cerca para romper el eco de la soledad. Tu cuerpo se tensó otra vez, sintiendo el frío profundo recorrer la columna vertebral, mientras tu vista se mantenía fija en la puerta entreabierta, ese umbral frágil que separaba la seguridad aparente de lo desconocido acechante. El molinillo continuaba su giro. Implacable, el sonido se implantaba en tu mente como una campana distante que hacía vibrar cada fibra. Contaste las vueltas en silencio, un ejercicio que, por absurdo que pareciera, la rutina te había enseñado para contener el ascenso de la inquietud. La sombra seguía moviéndose fuera de tu campo de visión, una presencia oscura que se absorbía en el ambiente frío y denso, deslizándose como una bruma sin rostro a través del aire. Respiraste profundo, sintiendo el calor relegado en tus manos que sostenían la taza vacía, y luego la dejaste sobre la mesa, prefiriendo la ligereza de las manos libres para afrontar la creciente tensión. Tus pasos te llevaron hacia la ventana, donde la luz tenue, filtrada por la celosía, dibujaba líneas quebradas sobre el suelo. Observaste el pueblo adormecido, las chimeneas enviando columnas huesudas de humo, como fantasmas que escapaban hacia el cielo grisáceo. Un viento frío aullaba afuera,
atravesando los callejones en un rumor constante que hacía vibrar las hojas secas y agitaba los cabellos sueltos sobre tu frente. El aire parecía cargado de presagio, y a pesar de la quietud aparente, sentías cómo esa sombra invisible trazaba un camino que lentamente se aproximaba, despojándote de la tregua que habías encontrado en el consuelo tibio de tu refugio. Giraste nuevamente hacia el interior. Tus dedos rozando la manta que reposaba sobre la silla, y la tomaste para envolver tus hombros, sintiendo su tibieza envolver tu piel con firmeza y calma. Cerraste los ojos un instante, dejando que la suavidad se fundiera con el peso creciente que se alojaba en cada músculo tenso, una melodía de frío y silencio que parecía intentar atarte a una realidad que se deshacía por momentos. El latido distante que habías escuchado resurgió, más fuerte, esta vez un llamado de algo vivo que reclamaba su lugar, que emergía de la sombra acechante con lentitud sutil. Tus sentidos se expandieron, afilados al máximo, cuando detrás de ti un ruido más firme resonó sobre la madera. Un suspiro, una respiración contenida, un mundo que dejaba de ser invisible. Estiraste la mano hacia la puerta de la casa, una barrera tenue y frágil, y al rozar la fría superficie, sentiste que la sombra por fin empezaba a tomar forma, que la espera estaba a punto de terminar y que el silencio helado que había pesado sobre ti se iba a romper en un instante apenas perceptible, un instante que contenía todo lo que nunca habías podido decir. Y entonces, en el eco congelado del amanecer, la puerta comenzó a abrirse despacio. El lento balanceo de la puerta se detuvo en un susurro, apenas un roce contra el marco viejo, y el silencio se volvió pesado, como si el aire mismo contuviera una respiración contenida. Estuviste allí, inmóvil, sintiendo el frío agarrar la piel desnuda entre los pliegues del kimono, el eco apagado de tus propios latidos resonando en la quietud. Tus dedos, aún posados sobre la madera, experimentaron cada veta, cada aspereza, la sensación firme y añeja que transmitía una historia de otros tiempos, de secretos guardados con paciencia. El aroma a tierra húmeda, mezclado con el persistente rastro del incienso, llegó más intenso, colándose entre las rendijas con un murmullo húmedo que se adhería a la piel como un velo invisible. El frío del viento se convirtió en una presión, un peso sutil que empujaba, insistente pero paciente sobre tu espalda. De un modo que no sabías comprender, la atmósfera de la casa se transformaba en algo vivo, con un latido pausado que imitaba el ritmo de tus propias respiraciones. Despegaste la mano de la puerta, con la lentitud de quien teme romper un hechizo, y se deslizó hacia la taza de té que habías dejado sobre la mesa. El calor que aún conservaba fue un alivio fugaz, un soplo tibio que subió por los dedos y se expandió, como un pequeño oasis en medio del gélido paisaje interior. Sorbiste el líquido con atención, dejando que la humedad caliente del vapor acariciara las fosas nasales, reparando ese espacio entre el alivio y la hostilidad del frío. Tu mirada se posó en la escena frente a ti, la penumbra de la habitación luchando contra la tenue luz que colaba el amanecer, las sombras alargadas de las vigas dibujando líneas irregulares sobre la madera gastada que crujía con tu leve movimiento. El viento aullaba afuera, un lamento distante y constante, al que se sumaban los ecos sordos de la vida que comenzaba a despertar en el pueblo dormido.
aunque aquí dentro parecía que el tiempo había decidido plegarse sobre sí mismo, atrapado en ese instante atemporal y susurrante. Con cautela diste un paso hacia la habitación anexa. El roce de la tela áspera contra tu piel y el susurro de tus pies descalzos sobre el suelo templado marcaban el ritmo de una marcha lenta deliberada. Cada movimiento era una medida delicada, un intento de desvanecerse dentro del entorno mientras tus sentidos se agudizaban, en alerta permanente a cada cambio mínimo. Un crujido, un aire que se movía distinto, un perfume sutil que se hacía más fuerte o se diluía con la brisa. Ante ti apareció el molino, solitario y confiable guardián de tus días infindos. Tus manos volvieron a encontrar la piedra familiar, fría y áspera, la sensación punzante y a la vez reconfortante de algo tangible en medio del aire heavy. Colocaste la piedra con cuidado, casi reverencia, y comenzaste con el movimiento de molienda, lento y rítmico, el sonido circular, grave y continuo, llenando la habitación como un latido monótono que se fundía con el susurro del viento. El polvo de arroz flotaba en pequeñas nubes blancas, descendiendo con pereza hacia la superficie desigual y ajada, una danza hendida en la quietud del tiempo. Cerraste los ojos brevemente, concentrándote en el roce de la piedra, en el tacto de la madera que había absorbido tantas manos igual que la tuya. Pero entonces algo cambió, un leve cambio en el aire, un tirón sutil que incluso el molino pausó por un instante inconsciente. Tus sentidos volvieron a agudizarse, cada fibra de tu cuerpo alerta y tensa. El sonido distante de un paso llegó, apenas más que un susurro en la vastedad, un roce intencionado que parecía evitar cualquier tensión. El miedo que se filtró no era violento, sino una ola lenta que te atravesaba, ese tipo de miedo que no se ve venir, pero se siente impregnado en la atmósfera, una sombra ajena que no busca confrontar sino acechar. Guardaste la piedra con una lentitud estudiada, y tus pasos siguieron el eco sutil que tronaba a un ritmo propio, lejos, pero lo suficientemente cercano para que la piel erizada no se olvidara de esa presencia. Al cruzar de nuevo al pasillo, la sensación de que el frío y el viento eran cómplices silenciosos se hizo más intensa. El aroma a madera húmeda y polvo viejo se mezcló con el aire renovado, y un retazo de esperanza recorrió tus pensamientos, tan frágil como la luz que comenzaba a disolver las sombras. Tus dedos rozaron la celosía abierta, el filo del viento helado que entraba arrancando un pequeño escalofrío por el cuello. Desde allí, el pueblo despertaba lentamente, envuelto en un tenue velo de neblina que se extendía perezoso, calmo pero inexorable, igual que tu propia espera. Sobre el horizonte, el cielo empezaba a teñirse de un azul de primavera que prometía cambios, aunque la noche todavía no había entregado del todo su misterio. Regresaste al interior sin prisas, dejando que tus pasos hablaran con fuerza medida y respeto por el silencio que aún dominaba. El abrazo de la manta sobre los hombros fue un refugio cálido, un gesto que repetiste con calma para ocultar tu nerviosismo. Cerraste los ojos por un segundo, invitando a tu cuerpo a soltar un suspiro que resistía, buscando amainar la tormenta interna que el aire, la sombra y el silencio habrían despertado. Entonces, el susurro se convirtió en un sonido definido, una secuencia leve pero inequívoca, el roce de una tela contra la madera,
la presión sutil de algo movilizándose con cautela entre la penumbra. Te giraste lentamente, con el cuerpo pesado y la mente anclada en la tensión, y viste cómo la puerta que apenas momentos antes había permanecido cerrada, ahora se movía con un gemido tenue y prolongado, abriéndose casi en cámara lenta. Un leve brillo reveló algo más al otro lado, una forma que no debías ver, una presencia que no debías sentir, a punto de atravesar el límite entre la seguridad y la amenaza. Y justo antes de que los labios invisibles de aquella sombra se separaran para pronunciar el silencio roto, un suspiro helado cruzó la habitación, y tu cuerpo se detuvo, atrapado en el preludio de un instante que abriría las puertas del despertar y del miedo. El viento allí fuera se enroscó, arrastrando consigo un secreto antiguo, mientras la sombra empezó a avanzar, una lenta marcha que caminaba hacia ti entre las grietas del alba. La puerta, apenas entreabierta, pareció sostenerse en un suspiro contenido que zumbaba en tus oídos, un silencio enorme que parecía pesar más que el frío cortante que se colaba por todas partes. Tu mano rozó con una lentitud calculada la madera del marco, fría y áspera, transmitiéndote un estremecimiento que ascendía desde la palma hasta el hombro. Afuera, el viento aullaba con más fuerza, como una presencia invisible reclamando espacio, y el tenue resplandor del amanecer comenzaba a teñir con un azul pálido las sombras que se estiraban dentro de la casa. Respiraste despacio, cada aliento una caricia fragmentada entre el frío y el vapor tibio de la taza de té que habías dejado a un lado. Tu mirada dudó un segundo, fija en la profundidad creciente que se abría entre la habitación y el umbral, y luego diste un paso, lento, calculado, dejando que el leve roce de tus pies descalzos sobre la madera vieja se mezclara con el eco tenue del molino que seguía girando en la penumbra. La sombra que acechaba ya no era solo un murmullo, era un latido sordo, una respiración pequeña que se filtraba con delicadeza, como un hilo invisible tendido entre el silencio y el movimiento. El aire se volvió más espeso, pesando sobre tus hombros, atrapándote en una red invisible, tejida de recuerdos y temores sin nombre. Tus dedos acariciaron la textura áspera del kimono, mientras avanzabas hacia la penumbra, donde la presencia parecía flotar con cautela. El incienso, todavía suspendido en la habitación, se mezclaba con el olor a tierra mojada y madera envejecida, un aroma húmedo y terroso, casi tangible, que impregnaba el ambiente con una marca indeleble de quietud y espera. Un crujido leve resonó detrás de ti, atrapándote en un destello fugaz de alerta. Pero tus pies no se detuvieron, se deslizaron con suavidad, aferrándose a la rutina conocida, a la cadencia circular que dictaba el molino. El giro constante, el roce áspero de la piedra sobre la superficie gastada, fueron la melodía que sostuvo tu equilibrio, ese ritmo inseguro que te separaba del abismo invisible de la incertidumbre. Al llegar a la esquina, tus ojos midieron la penumbra que apenas permitía distinguir la forma de la ventana, donde la neblina matutina se enroscaba en el pueblo como un velo tenue que amortiguaba todos los sonidos. La campana lejana del templo repasaba una vez más su eco, dibujando líneas sonoras lentas que se dispersaban entre los techos y las calles solitarias. La sombra se congeló un instante.
y por un momento sentiste su mirada como una presión muda sobre tu cuello, una sensación que te obligó a contener la respiración, a afinar cada sentido para no perder ni el más mínimo detalle. La madera bajo tus pies emitió un susurro delicado, un lamento ahogado, y tu corazón, latiendo con la cadencia apresurada de quien sabe que el peligro no es estruendo, sino sigilo. El frío se apresuró a envolver tu piel desnuda, mientras tu cuerpo se hacía consciente del vacío que te rodeaba, de la delgada línea invisible que separaba lo conocido de lo misterioso. Volviste la cabeza lentamente, y un destello fugaz te mostró una sombra que parecía fluir entre las vigas, sus bordes difuminados como si se disolviera en el aire húmedo. No había rostro, solo una presencia que respiraba, que se confundía con el murmullo del viento y el crujir de la madera. La sensación de ser observado creció como una ola lenta que empezaba a ahogarte, pero tu cuerpo se mantuvo firme, apretando con fuerza la base del molino, encontrando en el roce frío y constante un ancla contra el ruido de la ansiedad. Tus manos comenzaron el movimiento repetido, el gesto predecible que cada día te recordaba la monotonía de tu cautiverio. La piedra giró de nuevo, arrastrando con lentitud la superficie desigual, levantando pequeñas nubes de polvo blanco que flotaban en la luz mortecina. El sonido circular llenó la habitación de un latido constante, una respiración mecánica que se entrelazaba con el susurro del viento, con el eco de tus pasos y con los pequeños crujidos que surgían de las vigas. Un soplo frío irrumpió en la habitación, colándose por la rendija de la puerta. Apenas abierta, volviste la vista hacia el umbral justo a tiempo para percibir cómo la sombra se deslizaba un poco más, dejando tras de sí un rastro tenue de humedad y tierra removida. Sintiendo el pulso acelerado que se instalaba en tu pecho, retrocediste con cuidado, manteniendo la mirada fija en aquel movimiento sutil que parecía invitarte a romper la precaria calma. Tus ojos se encontraron con la celosía, donde las sombras proyectaban líneas fracturadas que jugaban con la luz del amanecer. La atmósfera se volvió densa, cargada de anhelos no nombrados y temores en vela. El viento arañaba las ventanas, arrastrando consigo las hojas secas del invierno, mientras del pueblo dormido llegaban ecos lejanos, un perro que ladraba, una voz apagada, suspendida sobre el aire frío, el susurro lejano de pasos que se acercaban, uniéndose a la sinfonía de misterios en plena vigilia. Buscaste la manta con las manos temblorosas y la envolviste lentamente alrededor de tus hombros, dejando que su tibieza apaciguara un momento la tensión visible en tus músculos. Cerraste los ojos y la quietud reapareció en forma de un suspiro cálido, uno que contrastaba con el frío que aún mordía la piel bajo el kimono. Pero la sombra no se detuvo. Ahora sabía que la espera se acababa. Al abrir los ojos, la puerta finalmente cedió un poco más, y una figura, apenas esbozada, surgió del otro lado. La presencia latiendo frente a ti no era un espectro ni un sueño, sino algo ineludible, algo que llevaba contigo tanto tiempo como ese molino que giraba sin descanso. Antes que pudieras reaccionar, sentiste un aire helado cruzar la habitación y la promesa pesada de una verdad que estaba a punto de salir de las sombras. Esa figura avanzaba, lenta, segura, y el hilo invisible que sostenía tu vida en equilibrio parecía tensarse hasta el límite. La puerta entreabierta se quedó suspendida,
Y en ese instante exacto en que la niebla del amanecer y la oscuridad de la noche se encontraban, supiste que nada volvería a ser silencioso jamás. La puerta se quedó entreabierta, un resquicio apenas perceptible que permitía a la sombra deslizarse, lenta y firme, a través del umbral. Tú permanecías inmóvil, como si el aire mismo te sostuviera, atrapado en el límite entre lo conocido y lo incierto. El frío seguía pegado a tu piel como un manto invisible, mientras la presencia avanzaba con una pausa calculada, como si cada paso fuera un secreto cuidadosamente guardado. Tus ojos, adaptados a la penumbra, buscaban sin descanso el contorno que aún era indefinido, una forma que parecía flotar más que caminar. La habitación seguía envuelta en el aroma perroso y húmedo del invierno, mezclado con el rastro persistente del incienso, un perfume que parecía resistirse a ser borrado por el paso de los días. El viento, afiando su lamento, empujaba con insistencia contra la celosía, dejando que fragmentos de luz quebrada se filtraran y bailaran sobre la sombra que penetraba. Deslizaste un pie adelante, sintiendo la rugosidad de la madera antigua bajo la planta, y escuchaste el eco leve del movimiento que nacía del otro lado. El roce del kimono se mezclaba con el susurro de tus propios alientos, todos ellos lentos, medidos, como una plegaria silenciosa. La presión en tu pecho aumentaba, un peso hecho de expectativa apagada y terror contenido. Cerraste los ojos un instante, respirando el vapor tibio que aún se elevaba. Desde la taza abandonada, al abrirlos de nuevo, la figura se perfiló gradualmente, envuelta en sombras que se disolvían en el aire viciado. No era un rostro claramente visible, sino un contorno apenas definido, un silencio encarnado que se movía con una elegancia discreta y firme. El reloj del molino en la habitación contigua dictaba un ritmo monótono, un latido mecánico que llenaba el vacío con su constancia implacable. Tus dedos se cerraron alrededor del marco de la puerta, buscando anclaje en la textura fría y áspera de la madera. La sombra dio un paso más, y entonces un ligero crujido resonó en el suelo, seguido de un suspiro que parecía respirar junto a ti, fundiéndose en el aire espeso y cargado de misterio. El frío te alojó un escalofrío en la nuca, recorriendo lentamente la curva de tus hombros, acariciando cada músculo contraído. Un pequeño haz de luz que atravesaba la celosía iluminó un detalle fugaz, el bordado gastado de tu kimono, su textura áspera tan familiar bajo tus dedos, el hilo que se abría como una metáfora silenciosa de tu propia mujer rota por el tiempo y la espera. Se volvió una presencia más, pesada y densa, saturando cada espacio entre los susurros del viento y el giro constante del molino. Con cuidado, hiciste un gesto lento, casi involuntario, acercando la mano a la figura que avanzaba, pero no tocaste la sombra. Solo permitiste que la expectativa permaneciera suspendida, como un eco atrapado entre un hálito y otro. El aire se tornó aún más pesado, como si el mundo contuviera la respiración contigo, y el tiempo se dilatara en una prolongada pausa antes de lo inevitable. El sonido de un paso lejos, muy leve, atravesó el borde de la casa, sumándose a la sinfonía de la mañana que empezaba a despertar. Un perro ladró a lo lejos, su voz quebró momentáneamente el manto de quietud,
pero la tensión entre tú y aquella forma seguía estirándose como un hilo invisible. Sin apenas moverte, giraste ligeramente la cabeza hacia el lado opuesto a la sombra, buscando la ventana donde el frío y la neblina del amanecer clavaban sus puntas heladas. La vista se extendía hacia el pueblo adormecido, donde las chimeneas exhalaban columnas perezosas de humo, fundiéndose con la bruma que parecía querer ocultar todos los secretos bajo su manto gris. La manta sobre tus hombros te envolvía con un calor frágil, un refugio momentáneo en medio del aliento cortante de la casa. Cerraste los ojos y por un breve instante permitiste que la melancolía se filtrara, un suspiro compartido con el viento, antes de devolverle a la realidad una atención aún más vigilante. Un nuevo susurro rompió la quietud, un roce distinto, casi imperceptible, pero esta vez con una presencia más cercana y decidida. Tu cuerpo se tensó, la sombra giró apenas, como si reconociera tu mirada sin necesidad de ojos visibles. El aire vibró en una frecuencia nueva, más profunda, casi una palabra sin sonido que viajaba a través del espacio entre ustedes. Una corriente de aire helado cruzó la habitación, estremeciendo las cortinas y arrastrando hasta ti un olor metálico, sutil y desagradable. Tus sentidos se agudizaron hasta el límite, cada fibra temblando bajo la espera, que se espesaba con la presencia creciente de aquello que no podías nombrar. Retrocediste un paso, dejando la puerta entreabierta como una promesa que se balanceaba en el borde del riesgo. El molino giraba todavía, un martirio en su constancia. Cada vuelta una gota de tiempo que se escapaba sin que pudieras retenerla. El polvo de arroz descendía en un lento baile fantasmal, atrapando la luz débil y difusa que perpetuaba la dimensión entre sombra y realidad. Finalmente la figura se detuvo en el umbral completo, oscura y presente, y un profundo silencio cayó sobre ambos como un velo. El viento cesó, el mundo sostuvo su aliento, y en ese instante suspendido, supiste que el equilibrio de tu existencia pendía ahora de un hilo apenas visible, una línea frágil que se tensaba hasta su límite. Y en el aire helado que seguía temblando en la habitación, escuchaste apenas el latido desconocido de un destino que estaba a punto de quebrar cualquier frontera del silencio. La puerta permanecía apenas entreabierta, un hilo tenue de sombra y silencio que se filtraba en el espacio restringido. Tus dedos, aún apoyados en la madera fría, sentían la áspera textura de años sin cuidado, mientras el aire pesado se colaba despacio, arrastrando con él un aroma húmedo, herroso, como un suspiro dormido bajo la espera. Permanecías allí, quieto, conteniendo cada aliento para que el aire no rompiera ese delicado equilibrio entre la calma rota y el misterio que avanzaba con pasos mesurados. Tus ojos se esforzaban por delinear la forma que lentamente emergía del abrazo oscuro, una silueta que parecía flotar más que caminar, moviéndose con la lentitud de quien sabe que cada instante cuenta, que el tiempo se estira como un hilo fino y vulnerable. Nada había aún en esa presencia que pudiera ser definida en detalle, ningún rostro, ningún gesto, solo la sensación difusa de un peso que bajaba sobre tus hombros con la fuerza invisible de un preludio. El molino seguía girando, constante, implacable, una oración repetida que marcaba tus nervios con su ritmo circular.
El sonido llenaba la habitación, arrullándolo todo, en un latido mecánico que parecía querer sujetar el mundo en su órbita estrecha. Mientras fuera, el viento comenzaba a arañar con más brutalidad las ventanas, arrastrando eco tras eco, dejando fragmentos de un lamento helado que se rasgaba contra la piel de la casa. El aroma del incienso, todavía suspendido en el aire viciado, se mezclaba con el olor agudo de tierra removida, creando una mezcla densa que pesaba sobre ti como un manto invisible. La manta que reposaba sobre tus hombros parecía el único refugio confiable, y la apretaste más firme, dejando que su calidez se filtrara lenta, como un delicado pulso contra la rigidez del frío que mordía tu piel. Un crujido tan suave como el susurro de una hoja seca rompió la tensión suspirante. Giraste la cabeza con cuidado, notando cómo la sombra avanzaba apenas un paso más, cruzando el límite entre la habitación y el umbral de lo consciente y lo desconocido. Tus sentidos se tensaron en una sinfonía interna, el roce apacible de la tela áspera del kimono, la humedad fría que se pegaba al cuello, el aire que se hacía más denso, más pequeño, como si los espacios se comprimieran en ese instante suspendido. El frío creció, envolviendo la habitación en un abrazo que parecía absorber cualquier sonido. Apenas lejanos y rasos, algunos ruidos ajenos se filtraban. El ladrido distante de un perro, el rumor diluido de pasos en el pueblo despertando, como si el mundo se preparara para una transformación que tú aún no podías ver. Sin embargo, dentro había un silencio más profundo, uno que no estaba en la ausencia de sonido, sino en la presencia inquietante de lo que aún se negaba a mostrarse del todo. Volviste lentamente a tomar la taza de té abandonada sobre la mesa, sintiendo el calor que aún quedaba en el cerámico. El vapor danzaba en remolinos suaves, como ecos fantasmas del asfixiante frío exterior. Al llevarla cerca del rostro, el aroma cálido reconfortó por un momento la atmósfera cargada, un breve refugio antes de la próxima oleada de tensión. El líquido tibio tocó los labios y sentiste que el descenso de su tibieza calmaba, aunque solo un poco, el latir acelerado de tu corazón que desafinaba con la cadencia mecánica del molino. Tus manos cayeron de nuevo a la madera, rozando la superficie gastada, desde donde podías sentir la historia oculta en cada grieta, cada marca, testigo silencioso de las jornadas interminables marcadas por la monotonía de la molienda. Sostenías la piedra fría, la familiaridad de su textura rugosa, un ancla contra la creciente ansiedad. El giro comenzó, casi sin prisa, una acción repetida que reforzaba el hilo tenue entre el pasado y lo que aguardaba. De pronto, un susurro más concreto, el roce de una tela moviéndose en la penumbra, una oscilación sutil pero inequívoca. El aire se cargó de un frío más punzante que casi pudo sentirse como una mano invisible posándose sobre tu nuca. El mundo parece contener la respiración. Tus sentidos se agudizaron al máximo mientras tus pasos respondían con lentitud medida, buscando no perturbar el equilibrio quebradizo que sostenías en la punta de los dedos. Los ecos lejanos del pueblo ya eran apenas murmullos, y aquí, dentro, crecía con una firmeza tenue pero implacable. Avanzaste hacia la oscura figura, aunque no tocaste, solo recorriste con la mirada ese contorno que parecía absorber la sombra del amanecer.
Te dio la impresión de que el silencio respiraba entre ustedes dos, cada pausa un latido sostenido demasiado largo para ser ignorado. El molino, imperturbable, seguía su mantra circular, levantando polvo blanco que caía como nieve densa sobre la madera vieja. Un golpe más, el amanecer desdibujaba la línea entre la noche y el día. El viento cesó. La casa, el molino y esa forma oscura quedaron atrapados en un respiro profundo y eterno que parecía contenerlo todo. Fue entonces que de repente una voz suave, apenas un susurro, atravesó la penumbra, llenando el espacio con una palabra muda que parecía arrancada del borde del olvido. Tus ojos se entrecerraron y supiste que ese suspiro contenía un secreto antiguo, uno que cambiaría el curso de la espera y rompería para siempre el silencio que había pesado tanto tiempo. Y en ese mismo momento, un movimiento mínimo, un gesto invisible y urgente, rompió el equilibrio. Sombra dio un paso adelante, cruzando por completo el umbral y sumergiéndote en un despertar silente donde nada volvería a ser igual. La sombra que había cruzado el umbral pendía en el ambiente con una quietud que parecía pesar más que el frío que te envolvía. Tus ojos, aún acostumbrados a la penumbra, intentaban adivinar la forma escondida entre la neblina que se resistía a ceder. Una figura envuelta en matices grises que temblaban como un recuerdo casi olvidado. La casa exhalaba un silencio abrupto, las tablas del suelo conteniendo la respiración junto contigo, mientras el molino incansable continuaba su giro lento y punzante. Respiraste con dificultad, dejando que el vapor tibio de la taza de té que aún sostenías se solidificara en un halo que apenas disipaba el viento helado que colaba por las rendijas. La madera áspera bajo tus dedos recordaba la fragilidad de este instante, una danza sutil entre lo que se mostraba y lo que permanecía oculto en las sombras. Avanzaste con cuidado, cada paso una caricia temblorosa. Sobre el viejo suelo, tratando de no romper el delicado equilibrio que ahora pendía de un hilo invisible. El aroma intenso y terroso del invierno mojado se mezclaba con el persistente olor del incienso, formando una alianza inquietante que se pegaba a la piel y al alma. Sentiste cómo el frío mordía cada centímetro descubierto, mientras la manta sobre tus hombros se aferraba a ti con una tibieza casi desesperada, como un suspiro protector en medio del aliento cortante. La sombra apenas se movía, pero su presencia era una marca indeleble, un secreto que parecía pulsar con una voluntad propia, lenta y segura. Tus dedos trazaron la textura rugosa del kimono, una sensación áspera que contrastaba con la suavidad casi líquida del aire denso a tu alrededor. El molino emitía un canto monótono, una repetición circular que servía como latido en el corazón de la casa. Cerraste los ojos por un instante, permitiendo que la cadencia te envolviera, anclando tu mente en la rutina conocida para no sucumbir al peso creciente de la incertidumbre. Abriste los ojos lentamente y el contorno de la sombra se perfiló un poco más, como si el mundo ahora cediera una migaja de luz para revelar un pedazo del misterio. La figura parecía avanzar apenas un paso, un movimiento casi imperceptible que aumentaba la tensión como una cuerda que se tensa a punto de romperse. Pusiste la mano en el marco de la puerta, apoyando el frío con la certeza de que ese contacto era lo único real y firme en medio de un océano de silencio
que se había instaurado. Un crujido sutil resonó bajo tus pies, un sonido tan leve que casi desapareció entre el susurro del viento, que arañaba las ventanas. A pesar de la calma aparente, sentiste cómo la sombra cobraba vida, su respiración sincronizada con la tuya. Cada inhalación una promesa velada de que algo ineludible se acercaba. El frío se intensificó, trepando por la nuca y deslizándose sobre tus hombros, enroscándose como una serpiente lenta que susurraba secretos antiguos. La luz mortecina trazaba líneas quebradas por la celosía, que danzaban sobre la madera con un ritmo pausado y casi hipnótico. Miraste hacia la ventana, donde el pueblo apenas comenzaba a despertarse, envuelto en un velo blanquecino que filtraba la realidad y la transformaba en un susurro apagado. Entre el humo que se levantaba perezoso y el canto distante de la campana del templo, el mundo parecía contener el aliento, aguardando el desenlace de aquel instante suspendido. Tus pasos se deslizaron de nuevo hacia el molino, esa constante que se había convertido en tu ancla. Las manos temblorosas pero decididas recrearon el movimiento circular con la misma lentitud que el día anterior, como si cada giro deshiciera una pizca más de ansiedad atrapada en los músculos. El polvo blanco ascendía en diminutas nubes, incendiando la luz con una suavidad fantasmal. Cerraste los ojos para concentrarte en esa textura, ese roce lejano, casi olvidado, y permitiste que la monotonía hechizara los nervios alterados. Entonces, un nuevo sonido rasgó la quietud, un roce diferente, más directo, como si un hilo invisible despertara entre las grietas del suelo. La sombra giró, apenas, como si reconociera tu mirada sin necesidad de ojos. La tensión se volvió tangible, un peso que comprimía el aire y tus pulmones, pero te negaste a ceder al pánico. Cada pensamiento se deslizó hacia la superficie con una lentitud calculada, como si la paciencia fuera la única defensa ante lo desconocido. Regresaste la vista hacia la celosía abierta, a donde la neblina estival filtraba un azul rengueante que prometía un respiro a la dureza del invierno. El olor a tierra revuelta y humedad se intensificaba, corroborando la intrusión de aquello que había quedado fuera por tanto tiempo. Tomaste un suspiro profundo, dejando que la manta te envolviera mejor, un gesto que fue a la vez escudo y consuelo ante la creciente presencia. El molino seguía girando, impasible y perpetuo, como una sentencia que no se podía detener. La sombra avanzaba lentamente, cruzando el umbral con una seguridad silenciosa y definitiva. Al mirar hacia adelante, sentiste que la casa entera contenía la respiración contigo, que el tiempo se distorsionaba mientras la figura ganaba espacio y la quietud se quebraba con un filo. Invisible, los ecos lejanos del pueblo, un perro, un murmullo, se colaron en la habitación, pero no lograron relajar la tensión que se había instalado entre tú y esa presencia. Ellos aún permanecían en un mundo inocente, mientras tú estás atrapado en la frontera, suspendido en el precipicio que se abre justo ahora. Un hálito frío recorrió la habitación, una corriente que nació y se extinguió en un destello helado sobre tu piel. Cerraste los ojos, aprisionando ese latido que ahora parecía un llamado grabado en lo profundo, y supiste que el silencio no volvería a ser igual. Cuando los abriste, la sombra estaba apenas al alcance de tu mano, y en esa proximidad contenida
antes de que cualquier palabra o movimiento terminara de romper la espesa quietud del amanecer, sentiste que el equilibrio empezó a resquebrajarse en una promesa que ya nadie podría detener. La figura cruzó finalmente el umbral con una lentitud que parecía rasgar el aire mismo. Ya no era una sombra difusa, sino una presencia que llenaba el espacio con un aire de quietud imponente, y sin embargo, extrañamente serena. Tú, inmóvil, sentiste cómo el frío se reducía un poco, como si la casa misma reconociera que el instante decisivo había llegado y permitiera una tregua al cuerpo agotado que habitaba en ella. La pieza entera parecía contener la respiración mientras tus ojos buscaban en ese contorno la verdad que habías sentido latiendo desde hacía tanto tiempo en el aire denso. No había temor, aunque la tensión persistía, era una calma anclada en la aceptación, aquella que brota cuando uno entiende que ya no hay vuelta atrás. El molino seguía girando a su ritmo habitual como un pulso constante, que marcaría la transición entre lo que fuiste y lo que serías después. Sin prisa, la figura extendió la mano, con un gesto casi reverente, y tú, como si fueras tirado por un hilo invisible, la tomaste. La piel seca y fría contra la tuya fue el cierre de un círculo empezado mucho antes, una promesa silenciosa de que la espera se terminaba. En ese contacto, el tiempo pareció deslizar sus asperezas y el peso del silencio dio paso a un susurro profundo, un reconocimiento mutuo, una confirmación de vida en medio de la quietud sepulcral. El frío fuera, tan brutal como el paso inexorable del invierno, empezó a disiparse poco a poco. La neblina que había cubierto el pueblo comenzó a aclararse con la lenta ascensión del sol, tiñendo el horizonte de un azul tenue y esperanzador. Desde la ventana contemplaste cómo el pueblo despertaba en un lento giro, como si un pesado velo se retirara de sus techos y calles dormidas. La manta que envolvía tus hombros pareció absorber esa luz nueva, cediendo calor no solo a la piel, sino al alma entumecida. Cerraste los ojos un instante, dejando que esa calidez se instalara desde el pecho hasta la punta de los dedos. La espera, el miedo, la soledad, todo parecía doblarse en un eco distante que ahora se desvanecía. Recordaste la molienda, ese mantra mecánico que durante tanto tiempo te había mantenido atado a la rutina, y con un último suspiro, la cualidad pesada y monótona de aquel ritual se transformó en un canto de liberación. Ya no era solo un símbolo de encierro, sino el latido de un ciclo que se cerraba y daba paso a algo nuevo. Tus pasos, ahora más firmes, se dirigieron a la ventana. Al mirar hacia el pueblo, viste figuras que comenzaban a asomar entre las casas, siluetas anónimas que despertaban sin saber del despertar que acababa de ocurrir a unos metros de allí. El viento susurraba aún, pero con una melodía distinta. No era ya amenaza, sino promesa. Desde el rincón donde reposaba el molino, un leve polvo blanco se elevó sobre la superficie gastada, capturando el brillo delicado de la mañana. Cerraste los ojos para escuchar ese sonido, tan sutil y constante, rindiéndote a la paz que aquel pulso traía consigo. Era la vida que continuaba, el movimiento incesante que no podía ser detenido, ni siquiera por el hierro de un carrasco o la sombra de un silencio eterno.
inclinaste la cabeza hacia el frente y una sonrisa tímida, apenas esbozada, despertó en tus labios. No era una felicidad exuberante, sino un asentimiento tranquilo que reconocía la fuerza en la resistencia, el valor en la ilusión sostenida día tras día. El ciclo, por fin, había encontrado su fin, y con él tu propia tregua. En el aire, el aroma terroso y el incienso envejecido se mezclaban con la frescura de un nuevo día. Era un abanico de sentidos que recordaban el pasado sin atraparlo, invitando a la serenidad que solo llega cuando se ha recorrido el camino más oscuro. Por un momento, el pueblo entero pareció suspender su ritmo para brindarte ese instante, un regalo de quietud absoluta, donde la lucha cedía paso a la calma. Respiraste hondo, sintiendo cómo el aire ingresaba suave y expandía cada rincón de tus pulmones cansados. Abrazaste la manta con firmeza, permitiendo que el calor reparador se multiplicara en cada fibra de tu ser. Y así, con el molino todavía girando en su paciencia mecánica y el cielo pintando tonos suaves sobre el mundo que apenas despertaba, cerraste los ojos definitivamente. La sombra que había danzado entre luces y silencios se disolvía en el suspiro del viento. Nada más quedaba que esa delicada serenidad, el eco apagado del invierno, dando paso al reposo prometido, al sosiego profundo que abraza después de la tormenta. Allí, en la tenue oscuridad que precedía al sueño, tu cuerpo se entregó al descanso, como quien finalmente encuentra un refugio inquebrantable, protegido por la tibieza de una historia cerrada y la dulce promesa del amanecer. Con el último latido del molino y el silencio ya sin peso, el sueño llegó en su más puro estado, calmado, inevitable y lleno de la paz que sólo otorga el cierre total de un ciclo.